Talking Point Platform, TTPTV. Oh yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi sweet, sweet Mama Salone. Now wi ɔl fɔ kam togɛda as wan. Fɔ tumara, na wi go mek Salone. Yɛs, fambul dɛn, una welcome back to yet another very important segment we de kam tru di Talking Point platform. Wi de ya bak tide afta a long break. A no se a lot of pipul dɛn sho serious concern. Pipul dɛn tray fɔ reach out, tray fɔ aks wetin apin wit wi sho. Pipul dɛn aks, "Are you okay? You well?" Everything was fine. It's just that once in a while, yu no, yu kin gɛt sɔm personal challenges dɛn we yu nid fɔ handle. Na dat mek, ɛn a jɔs wan kɔntinyu fɔ prɔmis una se di sho go de ya as long as wi gɛt di health, wi gɛt di layf, wi kɔntinyu fɔ bring kam to una di sho. Bɔt wi want fɔ yuz dis opportunity exclusively fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki we reach out, yu no. I really, really appreciate. Dat sho se yɛs, rili, wetin wi de du, una de appreciate am, yu no. Pipul dɛn kɔl, pipul dɛn tray fɔ no. No, that's the humanity, you know, aspect of it. That's the sincere humanity. We really appreciate that. Yu no, if nobɔdi nɔ bin kɔl, nobɔdi nɔ kia, yu go jɔs se, "No, a nɔ west mi tɛm." Bikɔs as always, wi de mention, dɛn tin ya wi de du am, wi de du am out of wi extreme busy time na in wi de du am. So fɔ lɛ una gɛt di correct and credible information. Bikɔs as una no tide, fɔ gɛt credible information, i fiba lɛk fɔ gɛt gold and diamond na Salone, i very, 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 very difficult. Ɛn wɛl, wetin wi de du ya, traditional media, dɛn kin shay fɔ du am, ɔ dɛn nɔ kin ivin tɔk bɔt dat at ɔl. Ɛn a fil se una deserve fɔ no exactly wetin de go on around the country. So tide wi kam luk at certain tins. A no se mi jɔs de kam, ɛn a nɔ bin de. Na una gɛt fɔ tɛl mi wetin dɔn pas. I mean, a gɛt fɔ rely on una. Wetin apin? Wetin bin apin? Una gɛt fɔ tɛl mi wetin de apin. Wetin bin de go on? Dɛn se wetin? A bin de si sɔm dans dans na social media. A nɔ no, bɔt mi, a nɔ bin de o. Una gɛt fɔ kam tɛl mi. A travul. A bin travul. A jɔs dɔn kam. So a de ɛkspɛkt se una go kam tɛl mi wetin dɔn go on. Bɔt anyway, lɛ mi tɛl una wetin mi gɛt ya tide. Di gɔvmɛnt, tru Paran, dɛn dɔn more or less tɛl di international partners dɛn se nobɔdi nɔ fɔ lecture dɛn on democracy. Wi nɔ want nobɔdi, according to the government, Paran, se Tawa right now, Tawa rather, Tawa se nobɔdi nɔ fɔ lecture Salone when it comes to democracy. Wetin dis min? Wi kam luk at am bɛtɛ bɛtɛ wan. And also, gɔvmɛnt dɔn pul dɛn yon account way mek dɛn increase di fuel. And also, wi go luk at Sylvia Blyden dɔn ɛksplen se di gɔvmɛnt nɔ fɔ wɔri and that the American position when it comes to visa restrictions, i nɔ go afɛkt Maada Bio and cabal. And also, briefly, wi go luk at Ali Bongo. Of course, a no se dɛn jɔs overthrow am, ɛn di visit we President Bio bin go de. Wi de kam mek smɔl analysis ɛn tray fɔ mek sense out of this one. And all this and more. Plus, as always, yu no se wi nɔ de jok da say. Yu comment, your observation. I mean, wi jɔs lɛk am bikɔs na in de kip di platform engaging, na in de kip am go on. Ɛn na de bak ɔda pipul dɛn de lan, yu no? Na de pipul dɛn de lan, na de wisɛf de lan. So una nɔ gridi una knowledge. Ɔlwez wi de se, yusɛf gɛt di opportunity fɔ wetin? Fɔ lɛ yu educate sɔmbɔdi, fɔ lɛ educate wi. So, as always, wi no se wi fambul dɛn de share. And since i dɔn, a tink, i dɔn te we wi kɔmɔt, a nɔto so? So lɛ wi invite ɔda pipul dɛn we nɔ no yet. Nɔ, lɛ wi share fɔs pa. Lɛ pipul dɛn no se yɛs, Talking Point dɔn, Mr. Come on Talk dɔn kam bak. Una lɛ wi share fɔs. Ɔl di wan dɛn we dɔn de, lɛ ɔlman share fɔs. Una no se yɛs, una rili hapi fɔ si Talking Point platform, Mr. Come on Talk. Una share. Each pɔsin fɔ share fɔs. Una share. Una dɔn share? Oke. If una dɔn share, lɛ wi go bifo, nɔto so? So fambul, if yu jɔs de jɔyn wi, dis na Talking Point platform. Yeah, wi de du tins differently. Wi de focus on tins dɛn we mata. Ɛn pipul dɛn kin se, ya na one-stop shop, meaning we yu kam, yu kin gɛt ɔl di beautiful news dɛn, important wan, di tin dɛn we mek yusful fɔ di kɔntri, wi de bring am kam ya. Tin dɛn we controversial, tin dɛn we gɔvmɛnt nɔ lɛk fɔ yɛri, ɔ tin dɛn we gɔvmɛnt de fil se sɔntɛm wi et dɛn. I mean, na dis wi kia bɔt, bikɔs wi yon loyalty na to di pipul ɛn Sierra Leone. So una nɔ go nɔ usay, wi de kam fɔdɔm pan di ishu ya bɛtɛ bɛtɛ. Una no aw wi de du am, ɛ? Wi nɔ de wes tɛm. Ɔlrayt. One platform for news every day, na wi kɔntri Salone. For education, entertainment, political affairs, TTP TV. Wi fɔ tinap tranga wan insay Sierra Leone, lɛk a big kɔntri tri we briz nɔ de shek. TTP TV. Ɔlrayt, so lɛ wi go fɔs tin fɔs. Yu no, ɔlwez, yɛ, wi kɔnsida wisɛf fɔ bi friends of the government, nɔto so? Ɔlwez we wi de tɔk, wi de luk at the bigger picture we na Sierra Leone. Wi nɔ de ya bikɔs wi fil se sɔntɛm anɔda pati sidɔm na palimɛnt, na di kɔntri fɔ jɔs kritisayz dɛn. Nɔ, wi de tɔk tin dɛn we wi fil se i fɔ muv di kɔntri go bifo ɛn tin dɛn we gɛt di potɛnshal fɔ kɛri go biɛn. Bɔt fɔs, lɛ wi lisin fɔs dis mɛsej we kɔmɔt frɔm Tawa. I mean, yu no, gɔvmɛnt, dɛn kin gɛt dɛn yon pozishɔn. Ɛn ɛni rankin, ɛni ay rankin ɔfishal na di gɔvmɛnt, wɛda na palimɛnterian, wɛda na a minista we tɔk, na di pozishɔn ɔf di gɔvmɛnt i de tɔk am. Lɛ wi jɔs gɛt am de klia. Lɛ sɔmbɔdi se, nɔ, dis na fakt, yu no. Ɔnlɛs i se, out of mi opinion, bɔt if i de in official capacity tɔk am, it means he's speaking on the government aspect, wetin di gɔvmɛnt gɛt na at. So di gɔvmɛnt ɔf Salone, technically, tru Tawa, we na di wan mɛmba ɔf palimɛnt, a go kam tɔk smɔl tin bɔt di Paran, I mean, di Tawa. Luk aw a de miks di Clerk of Parliament, Paran ɛn Tawa. Anyway, di rizin we mek a de miks dɛn so, yu no se dɛn bin klash, if una de fala wi na, dɛn bin klash di fɔs, di fif palimɛnt. Dɛn ɔlmos go, dɛn go into blows, dɛn de kɔs dɛnsɛf bɔt kɔrɔpshɔn. Paran de akyuz Tawa, Tawa de akyuz Paran. It was chaotic. Bɔt anyway, wi de kam da say, nɔto dat wan kam. So dat mek, yu no, da ishu de wi bin ol am tayt tayt wan, I tink dɛn 2021. Yu no, wi bin fɔdɔm pan am bɛtɛ bɛtɛ wan. So di mɛmori stil de, i stil de. Anyway, lɛ wi lisin to wetin Tawa gɛt fɔ se bɔt way nɔbɔdi nɔ fɔ lɛkchɔ wi ɔn dimɔkrasi. Salone nɔ fɔ, nɔ, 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 wi nɔ nid nɔbɔdi fɔ lɛkchɔ wi. Wi nɔ nid. Wi na sovereign state. Way pɔsin fɔ lɛkchɔ wi ɔn dimɔkrasi? Udat na Amɛrika fɔ lɛkchɔ wi ɔn dimɔkrasi? Udat na UK? Udat na European Union? Way dɛn fɔ lɛkchɔ wi ɔn it? Anyway, lɛ wi yɛri frɔm Paran. Tawa. Mr. Speaker, let no country lecture us on democracy. Nobody. Let no country lecture us on democracy. After 200 years of practicing democracy, today there are four indictments against the former president of the United States who challenged the result of presidential election in the United States. Let nobody lecture us about democracy. Mr. Speaker, in the European Union, Hungary and the European Union are battling because the Prime Minister in the European Union is seeking to have the powers to ensure that the appointment of judges in Hungary is done in line by his own powers. So let nobody come here and tell us what democracy is and what democracy ought to be. We are a democratic country and they must respect our democratic principles. Mr. Speaker, we have learned in schools, while we are in school, that democracy is the power of the people, by the people, and for the people. But it is only in the United States that a candidate will pull the majority vote and that candidate is not president. Yes. Let nobody come here and lecture us about democracy. Let people respect our democracy and let people respect our democratic beliefs. Because in section 164 of the Public Elections Act, the role of election observer is clearly defined, Mr. Speaker. Let nobody transcend the borders of understanding their role as observers into trying to dictate to us or engendering an agenda to say this government, we don't want it. It is not you. Democracy is in the hands of the people of Sierra Leone, and they have decided. And their vote matters. No election, no election is perfect. Not even in the best of democracies in the world. So in Sierra Leone, we are going to continue to correct those imperfections. But our democracy is sustainable, our democracy is transparent, our democracy is fair, and democracy must be respected by everybody. Thank you, Mr. Speaker. All Ɔlrayt, so fambul dɛm, una dɔn gɛt Honourable Tawa, we i de tawa, lɛk aw in nem kɔl fɔ, i de tawa. Nɔbɔdi nɔ fɔ lɛkchɔ wi on democracy. But again, let's just go back in history, all right? Tawa na one of the parliamentarian we in the fifth parliament we tinap bɛtɛ bɛtɛ wan, we se government of Salone, I mean, the parliament of Sierra Leone is stink with corruption. Yeah. A no se sɔm of una go kɔnfam dat. Nɔto so? Wi kɛr dɛn program dɛn de many, many times. Tawa se the government and the parliament of Salone na i full of corruption. It was all over the place. In fact, yu no, pipul dɛn bin de el am, pipul dɛn bin de prez am. Bɔt yu no wetin dɛn du am? Dɛn wɔn am. Lima go na redio, i wɔn am. I se dɛn as a political party gɛt rayt fɔ tek akshɔn agens ɛni member of parliament or any member of parliament from SLPP or any member of SLPP we de du anti-party activities. So bikɔs tɛm bin dɔn kam naw, it seems as if Paran bin de paint a bad picture about the government, about the parliament. So na in nɔ bin go dɔŋ wɛl wit a lot of SLPP pipul dɛn, we dɛn bin tɔn ɛn dɛn bin tɔn agens Paran, dɔn wit wetin na dis ɔda parliamentarian sɛf. But along the line, wetin wi si, we a lot of pipul dɛn shɔk, di Tawa we bin de tawa fɔ se kɔrɔpshɔn na palimɛnt, anti-corruption fɔ investigate. Yu no se anti-corruption ivin go na palimɛnt bikɔs ɔf da saga de, dɛn go mek, I mean, pantap investigation. Leta dɛn kam ɔp, dɛn se, wɛl, na jɔs institutional lapses bikɔs actually those mɔni dɛn we mɛnt fɔ constituency funds, yu no se ɛvri tam, ɛvri kwata, gɔvmɛnt, palimɛnt de gi each parliamentarian, I think 60 million ba, we dɛn kɔl am constituency funds, we dɛn se a lot of pipul dɛn, a lot of the parliamentarian dɛn nɔ de yuz am fɔ da patikyula pɔpɔs de, dɛn de tek am de it am. So di ACC bɔs bin go de, i go chɛk, i se, wɛl, wetin dɛn diskɔva na just because there is no accountability and structures dɛn nɔ de in place. I mean, yu no se there is always an excuse if yu wan mek ɛkskyuz. So Paran ɛn Tawa, dɛn bin go in serious, serious, serious confrontation na Radio 98.1. I bin so tense, i bin so tense. So afta dat, Tawa bigin ridyus in stance. I bigin de kritisayz lɛs, i go bak. In fact, ivin tɛm kam sɛf naw, i bin de fred fɔ in pozishɔn. So, yu no, i jɔs de kam to di pɔynt that is, we dɛn kin se the law of cosmos. If you cannot change the system, the system de chenj yu. If yu de na ɛni sistɛm, if yu nɔ ebul chenj di sistɛm, di sistɛm de chenj yu. It seems as if perhaps back then, Tawa bin de si sɔm potential corruption na palimɛnt we bin wan mek dɛn ɛkspoz, we bin wan lɛ ACC luk into. Bɔt ACC, dɛn fred bikɔs wan tin we a sɔspɛkt abawt di gɔvmɛnt, we a lot of pipul dɛn no also, na dat if any member of parliament or any member of the ruling government attempt fɔ disclose, fɔ rivil corruption or allegations, wans i gɛt di tendency fɔ kɔz disrepute fɔ di entire gɔvmɛnt, dɛn de stɔp da pɔsin de, ɔ dɛn nɔ de alaw fɔ lɛ am de go bifo. Ɛn dat na di big mistek we di gɔvmɛnt bin de mek, ɛn we dɛn de stil de kɔntinyu fɔ du. So naw, egen, so Tawa, naw, insɛf de kam on the defensive, dis naw na lɛk i de kam whitewash wetin i bin dɔn gɛt prɔblɛm wit. Now, the thing is we a si gɔvmɛnt ɔ Paran, dɛn de mek a big mistek. The reason why mek dɛn de mek a big mistek, I mean, wi a tɔk, a go kam ple, put fɔ una wan lɛta we di MCC dɛn sɛn to the government of Salone about the 400 million. I mean, you know, it's so shameful fɔ lɛ pipul lɛk Tawa dɛn, we na honourable dɛn, as we call them, yu ɔndastand, fɔ mek dɛn gɛt short-sighted memory, you know, and being so political, because this purely about political. It's not about the country. Absolutely, it's not about the country. Fɔ mek dɛn sidɔm, dɛn alaw ɔ dɛn de sɔpɔt a stance we nɔ gɛt fɔ bring kam dividend to wi. Now, $400 million is on pause. So I think dis nɔto sɛns naw fɔ lɛ gɔvmɛnt de kam bak ɛn chalenj di MCC, de chalenj America, de chalenj EU. Nɔto so? Dis, i nɔ jɔs mek ɛni sɛns. Bɔt anyway, lɛ a tek una bak. Wan lɛta we di MCC sɛf sɛn to di vice president, tɛl am wetin fɔ du fɔ mek wi gɛt da 400 milyɔn. Lɛ wi put am ya. Ɛn na de nɔto se na lɔng lɔng tɛm o. Lɛ wi put am, dis na July, immediately after ilɛkshɔn las ia. Lɛ fambul dɛn si. I'll take my time, kam rid am briefly. Nɔ, na jɔs a wan kɔnɛkt sɔm dɔt dɛn na ya. A wan kɔnɛkt sɔm dɔt dɛn. Lɛ a jɔs share am, lɛ fambul dɛn si. Dis na di lɛta dis we dɛn sɛn to dɛn. Yu si, dis na di lɛta. Naw, lɛ a rid am kwik kwik wan, lɛ una ɔndastand, lɛ una gɛt am klia, yu no. A jɔs want lɛ una gɛt, lɛ pipul dɛn no di pen we a fil se wi de kam impoz ɔn wisɛf as a country. Ɛn wi si wi gɛt to parliamentarian, dɛnsɛf nɔ ebul si dis, se na a big mistek. Lɛ a rid am kwik kwik wan. This letter was dated July 21, 2023. Naw, dɛn adrɛs am to the Vice President, His Excellency Mohamed Juldeh Jalloh, Vice President of the Republic of Sierra Leone, Freetown. Dear Mr. Vice President, thank you for our recent meeting and for your long-standing dedication to the partnership between Sierra Leone and the Millennium Challenge Corporation, MCC. We have invested significant time and resources working together, first through the 44 million threshold program, and since December 2022, develop a compact program that has the potential to significantly improve the lives of people of Sierra Leone. Lɛ a tek da say de, lɛ a ɛksplen am. Ɔrayt. Naw, fambul, una yɛri wetin dɛn se. Naw, a 44 milyɔn compact, dat de na jɔs a tɛst kes, yu no, we dɛn gi samba. Di MCC, dɛn se dis na samba, una gɛt di 44 milyɔn. But however, di MCC, dɛn nɔ fokɔs ɔn dat de. Dɛn fokɔs ɔn di 400 milyɔn. In fact, dɛn go bifo se di 400 milyɔn gɛt di potɛnshal fɔ chenj the lives of Sierra Leoneans, which is true, you see. Because, I mean, we're talking about close to half a billion. We are talking about close to half a billion. Lɛ wi go bifo, yu no? Lɛ wi go bifo on this one. Now, the MCC Board of Director, Board and stakeholders in the United States Congress expect all MCC partner countries to demonstrate an ongoing commitment to the principle of democratic governance that underpin MCC statutory mandated eligibility criteria. This include protecting democratic rights and holding free, fair, transparent, and credible multi-party elections. So, fambul dɛm, yu no, we di ambassador, di outgoing ambassador, bin tɔk, Rema, a tink na di sem tin. I se wan ɔf di clause we dɛn ol fɔ se, bifo dɛn gi wi dat 400 milyɔn, wi gɛt fɔ du wetin? Free and fair election. Ɛn na dis i dɔn de bak. So which means, you know, these people, the West, America, the UK, the West, lɛ wi put am in general, dɛn gɛt a pɔlisi. Dɛn nɔ de chenj. Dɛn nɔ de jɔs chenj bikɔs dɛn de, I mean, na wan wɔd dɛn de tɔk wit. So da man tɔk am na redio, pipul dɛn fil se, I mean, wi si dɛn intaprit am se na yu opinion. It's not your opinion. Yu yɛri am bak na ya. Yu yɛri am. Dɛn se dis na sɔm ɔf di criteria we yu fɔ mit bifo dɛn gi yu dis mɔni. Ɔrayt? Free, fair election. Nɔto so? Naw, lɛ wi rɔn kwik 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 wan. Lɛ wi kɔntinyu. As we discussed in our call, concerns about the integrity of the recent election have called into questions Sierra Leone's commitment to these criteria, namely the transparency of the tabulation process, irregularities in the election results announced by Election Commission of Sierra Leone, and the concern about the protection of fundamental freedom and civil liberties, including those of election observers. A wan rid am fast fast, so lɛ a summarize. I respect that the government of Sierra Leone is contemplating ways to address this concern. This may range from investigation into electoral process to public dialogue around electoral reform and respect for the constitution to clear public condemnation of violence against any Sierra Leonean citizen exercising their liberties to other measures you identify. I look forward to our staff being in touch to discuss this further, with the hope that the MCC will gain clarity about your actions and plans in weeks to come. While we await the clarity, MCC can no longer meet the original timeline of the beginning compact Compact negotiation in August, that's this month, last month, 2023, and presenting the proposed compact to the board in September. Your government is justifiably proud to have qualified for the MCC Compact assistance, and as your partner, we will deeply saddened if these issues impact our long-standing relationship. As MCC continue to monitor and assess development in Sierra Leone, I encourage your government to take steps to restore confidence in the integrity of electoral process, and I look forward to the remaining, I don't know if remaining in close touch in weeks ahead. Anyway, i tu blurry, so i difficult fɔ lɛ a gɛt naw di clarity. Bɔt lɛ a jɔs clarify fɔ pipul wetin dis min. Naw, as una no, di compact i de, bɔt dɛn dɔn se wi gɛt steps, wi gɛt criteria, wi gɛt tins dɛn, wi gɛt issues dɛn we una nid fɔ concern. One of the issues is, fɔs, wi nid fɔ no wetin apin wit di election result. Ɛn lɛ una fɛn we fɔ lɛ una genuinely negotiate and condemn. Yɛri wetin a se, fɔ condemn any form of violence, wɛda na SLPP pɔsin du am, wɛda na APC pɔsin du am, the president or the government fɔ kam unequivocally condemn any form of violence. Dis na tin we a fil se di gɔvmɛnt de fel fɔ du in most cases. Instead, dɛn de blem wan pɔsin, dɛn de blem wan area, di opposition. Gɔvmɛnt fɔ ebul gɛt di pawa fɔ condemn ivin dɛn yon supporters dɛn. Bɔt dis, i nɔ kin apin bikɔs there are elections violence, related violence, we pipul dɛn wi si na social media videos dɛn, dɛn bɔn pipul dɛn os, dɛn bɔn pipul dɛn motoka dɛn. Wi nɔ si gɔvmɛnt kam, bing, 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 bing. A nɔ no, sɔntɛm una yɛri, mi nɔ yɛri it, we gɔvmɛnt kam openly and condemn that and then se dɛn go institute investigation. We haven't seen those things, you know. And I mean, ɛnitin we wi de tray fɔ tɔk bɔt when it comes to national cohesion, peace building, consolidating with democracy, good governance, these things needs to be taken care of. These things need to be condemned. This needs to be said. So the MCC dɔn put a stop on this one. But anyway, instead of di gɔvmɛnt de wok naw collaboratively wit development partners ɛn fɛn di genuine we fɔ lɛ dɛn fɛn a we fɔ lɛ wi nɔ lɔs $400 million, a mɔni we ivin di gɔvmɛnt bin dɔn celebrate bɔt. Di First Lady bin de all over social media. A so shock fɔ si pipul lɛk Paran Tawa de kam bak na social media bikɔs dis tin de go, yu no, na social media yu tɔk am, na parliament yu tɔk am, bɔt i dɔn go all over the world naw. Una jɔs de ad mɔ fuel pantap di prɔblɛm, yu no, yu de ad mɔ sɔlt pan di injury. Yu no, I mean, lɛ a jɔs refresh pipul. A no se una dɔn si a lot of pipul ɛn una dɔn si dis clip, bɔt lɛ a tek una bak. Dis patikyula mɔni we wi de tɔk bɔt, aw i fɔ chenj pipul dɛn layf, even from the government point of view. Listen, take a look on this. 400 million. Imajin we yu ad 400 million pan di kayn we we Maada Bio dɔn manej wi economy ɛn aw wi economy de go. My people, I beg, if nɔto ɛnitin tide, nɔ kɔs Maada Bio, bɔt na fɔ klap fɔ am ya, di 400 million. 400 million. Na wi Sierra Leonean dɛn, na wi gɛt am. Wi ɔspitul dɛn de kam bɛtɛ, wi rod dɛn. Wi go, ɛnitin we una no nɔmɔ, wi go put am. Di wan we de tɔk bɔt Lungi Bridge, i nɔ bin de pat ɔf wi manifesto. Dat na bonus. So ɔl di kɔrɔpshɔn mɔni dɛn we wi gɛda gɛda dɛn, wi go tek am dɛn wi yuz am fɔ stat di Lungi Bridge. So we wi de aks fɔ di kɔrɔpshɔn mɔni dɛn, una nɔ vɛks. Na Lungi Bridge wi wan bil. Ɛn wi wan bil am kwik. Dat kɔrɔpshɔn mɔni go ɛp wi fɔ stat. Yu ɔndastand? So a wan se thank you to my people. I truly appreciate una all. If you are dancing with me, dance, we move. If you are not happy with me, hapi fɔ Sierra Leone, bikɔs Sierra Leone dɔn gɛt 400 million fri. Dɛn se lɛ wi du wetin wi want fɔ du. And then wi go mek shɔ se wi mek wi kɔntri bɛtɛ. Maada Bio se before he leaves, i go chenj dis kɔntri ɛn mek dis kɔntri se, ɛn na in mek i nɔ de tɔk. He said, "I only want to talk when I'm ready." Maada Bio will talk when he's ready. Dis na Maada Bio uman de tɔk o. In yon rɛdi ɔl di tɛm. So thank you very much for listening. Now, Mr. DJ, do we want to dance? Do we want to dance? Close out, close out. Close one, na di closing. Na di closing. So dis wan, na di closing naw. Right? That was the money we dɛn bin de dans fɔ, 400 million. Now, the thing is, I mean, dis na fact a de tɛl yu so. Dis, yu no se ɔlwez a nɔ de jok wit fact. Tawa nɔ gɛt fɔ sɔfa. No minista, a lɛk we di fiul dɔn go ɔp so rayt naw. No minista nɔ gɛt fɔ sɔfa. Di prɛsidɛnt nɔ gɛt fɔ sɔfa. Di ɔdinari pɔsin, da layman, na in dis tin go afɛkt. Bikɔs 400 million gɛt a huge, huge gap fɔ kɔva na Salon. Yeah. 400 million. Yu no, yu jɔs de luk at sɔm ɔf di tin dɛn. A tink we wan gay put, we a nɔ no, lɛ a jɔs shia am. A tink i kɔl insɛf Jonathan Salon Bobo Smear. Lɛ a jɔs, bikɔs dis de ɔl ova soshal midia. Lɛ a jɔs shia am, lɛ fambul dɛn jɔs si. We a tink i de rifa to di gɔvmɛnt. Lɛ a jɔs shia, lɛ fambul dɛn si am. Ɔrayt. Oke. Naw, yu si, dis gay put se, i se MCC will pause compact activities in Sierra Leone. You rig an election to stay in power. Now the country will lose over 400 million. How can one man harbor so much hate for this country? Ɔrayt. Dis kɔmɔt frɔm Jonathan Salon Bobo, we insɛf de tɔk abɔt, insɛf de weigh in on this one. So the point is, mi, a de stil luk at di confrontation we gɔvmɛnt, layn we gɔvmɛnt wan tek fɔ confront ɛn chalenj. Nɔbɔdi nɔ fɔ lɛkchɔ wi on democracy. Amɛrika, dɛn se di ilɛkshɔn gɛt prɔblɛm. Trump se this, that. I mean, these are all, I mean, yu nɔ de jok wit dɛn pipul ya. Yu no, dɛn kin se ɛnibɔdi we gɛt big ed pas yu, dɛn we gɛt big ed pas yu, most likely i gɛt ia pas yu. Dis pipul, dɛn gɛt ɛvritin pas wi. Dɛn gɛt resources. In fact, when you look at the thing, even during the campaign periods, na dɛn mɔni ya wi de tɔk abɔt. Na di free quality education, di Feed Salone, ɔl na frɔm dis mɔni. Naw, lɛ a jɔs put fɔ yu statistically wetin gɔvmɛnt bin se. Gɔvmɛnt bin ɛkspɛkt 400. In fact, according to President Bio, i se dɛn bin dɔn infɔm am se di compact, dɛn dɔn rez am to 450 million. 450 million. That is one. Di EU prɔmis fɔ gi Salone fɔ sɔpɔt wi bɔjɛt 100 million euro. Yɛs. Dis na wetin di gɔvmɛnt ɔf Salone put, nɔto mi se. Oke, wi dɔn kɛr da lɛta de naw, wi dɔn put am naw. Dɔn, di World Bank prɔmis fɔ gi Salone $60 million. So 400 million, 400 million, 100 million euro, ɔmɔs i dɔn go? I dɔn pas sɛf half a billion, nɔto so? Plus another 600, another 60 million from World Bank, ɛn fɔ 20 million bin dɔn kam frɔm IMF. So ɔl ɔf dɛn mɔni ya, gɔvmɛnt bin dɔn rely on am heavily dat se if dis mɔni dɛn kam, dɛn go ebul fɔ kɛri awt most of the projects dɛn we dɛn de tɔk abɔt, particularly in the agriculture, di Feed Salone, yu no. But now, things dɔn tɔn upside down. So instead of, a fil se di gɔvmɛnt fɔ sidɔm ɛn luk ɛn si. Naw, sɔmbɔdi, dis, I mean, if really politicians dɛn kia abɔt di ordinary pɔsin, nɔto confrontation dɛn fɔ go into at this stage, yu no. Na fɔ fɛn a reasonable ground, ivin if i kɔs fɔ lɛ dɛn diklia se, ɔrayt, whatever gɛt fɔ apin, ivin if i kɔs fɔ lɛ wi mek anɔda, for example, I'm just making, we are genuinely, wi de luk at the interest of the people. Ɛn lɛ wi se, naw, if wi nɔ gɛt mɔni in the next 1 year, 2 year, 3 year, i go bi affected. Wetin na di revenue we wi de kɔlɛkt as a government? It's very small, very, very small. In fact, fuel dɔn go ɔp. One of the reasons we mek fuel go ɔp, I mean, lisin frɔm gɔvmɛnt in account. A kin ɛksplen dis fɔs. Lɛ wi lisin frɔm wetin gɔvmɛnt se. Way mek fuel go ɔp? Naw, di rizin way mek fuel go ɔp egen, lisin. A very difficult decision fɔ lɛ gɔvmɛnt, ɛni gɔvmɛnt so far, particularly the kind of person we wi gɛt, President Julius Maada Bio. Ɛnitin we wi de du, i se think of the welfare of the people. This is the first time dis gɔvmɛnt dɔn attempt fɔ rimuv a fuel subsidy. All countries, particularly sub-Saharan Africa countries, gɛt a pricing mechanism for pump prices because this is a highly regulated sector. Ɛvri gɔvmɛnt, not only Sierra Leone, we gɔvmɛnt want fɔ mek shɔ se i redirect di expenditure somewhere. Now, as a regulator, wi no se most of those subsidies, they are going to the unintended target people, like the commercial uplifters, the mining companies. Wi gɛt ova $91 million we dɔn go na dis sɛktɔ. If di fuel subsidy, dat amount, i go attract local investors, Sierra Leoneans, bikɔs generally speaking, nɔbɔdi nɔ go want bring a petroleum product into Sierra Leone, di gɔvmɛnt impose a price on am. For the last 6 months, the oil marketing companies, they were selling below the market price and they were selling at a loss. That alone na a disincentive. I go demotivate ɔda pipul dɛn fɔ kam na di sɛktɔ. From this few months alone, March to date, wi owe dɛn $4.7 million. That's not too attractive for investors. As for me, lɛk dis fuel issue, na di ol wɔl. That was the account frɔm gɔvmɛnt yon pat way mek dɛn inkris di fiul, ɛn dat dɛn want tray fɔ ɛnkɔrej investors dɛn. Bɔt lɛk a se, di akchual pɔsin we de fil di brunt of this pain, na da pɔsin dɔŋtɔŋ, di las pɔsin in that village, yu no, di ɔdinari pɔsin. Na in gɛt fɔ fil dis. Di tawa dɛn, di gɔvmɛnt, no ɔfishal nɔ de. In fact, i go bi interesting. I go bi interesting fɔ no se dɛn de subsidize fiul fɔ dɛm. Gɔvmɛnt de gi dɛm fiul in the first place. So ivin if gɔvmɛnt gɛt fɔ rez di fiul bak to anɔda 500 ɔ 1,000, i nɔ gɛt fɔ afɛkt dɛm bikɔs those government vehicles is being taken care of. Dɛn gɛt fiul, dɛn de tek fiul. I mean, dɛn gɛt fiul allowance, dɛn gi dɛm mɔni fɔ fiul. You can imagine. Ɛn di tin, dɛn ka dɛn de, V8 injin dɛn we dɛn de yuz, so dɛn de drink wata. I mean, dɛn de cham fiul lɛk wetin. Dɛn de cham fiul, yu no. Ɛn na di ɔdinari pɔsin, na in gɛt fɔ pe da prays de. So a nɔ fil se i mek ɛni sɛns at this particular material moment fɔ lɛ di gɔvmɛnt ɔf Salone tru dɛn parliamentarian or whoever, dɛn kam bak fɔ kam chalenj openly those pipul dɛn we plan fɔ sɔpɔt wi. Bikɔs mind you, di visa restrictions we dɛn jɔs anawns na jɔs wan we, nɔto so? Na jɔs wan aspɛkt. Dɛn nɔ kam yet fɔ sanction nɔbɔdi, yu ɔndastand? EU nɔ tɔk natin yet, UK nɔ tɔk natin yet, Ireland nɔ tɔk natin yet, di Australian nɔ tɔk natin yet, yu no. A si wan post we dɛn se di Chinese gɔvmɛnt gi Salone $20,000. A laf. Oke. A laf. Di rizin we mek a, dis na aw wi de tray fɔ tɔk. Yu no, nɔto se wi nɔ lɛk fɔ lɛ bi patna wit di Russians, di Chinese, bɔt di mɔni we dɛn de invɛst in wi kɔntri, dɛn vɛri smɔl. I mean, wetin na $20,000? Tɛl mi ba, wetin na $20,000 as a country? Yu no, wetin na $20,000? A nɔ no if a gɛt am sɛf, lɛ a jɔs share am, lɛ fambul dɛn si. Yu no se ɔlwez, lɛ a jɔs luk fɔ am, put am fɔ una, lɛ una si. $20,000 di Chinese gɔvmɛnt gi awt. Lɛ a jɔs share am, a op a gɛt am egen. Yu no, we a si am a laf, $20,000. Wetin na de go du to wi? Yu no, wetin i go du? Yu no, wetin i go du? Bɔt ɛniwe, lɛ wi lɛf am. A tink se lɛ wi nɔ bɔn tɛm pan am. Una dɔn si am de, $20,000, yu no. Ɛn a tink na di health sector, dɛn tray fɔ ɛp pan da mɔni de. So the point is, a tink pipul dɛn gɛt fɔ land ɔp frɔm gro ɔp ɛn mɛmba se wi gɛt a bigger, bigger responsibility. Wi ɔl as Sierra Leonean dɛn, especially those pipul dɛn we wi dɔn go votin fɔ, dɛn gɛt fɔ act in the interest of the country. But in this way, by saying that they are challenging those pipul dɛn, di an we de fid wi na in de bɛt bak, I think dis na di highest level of disservice, according to my opinion. But anyway, wi op kɔmɔn sɛns go prevail, jɔs lɛk we, a nɔ no if na signature dɛn se kɔmɔn sɛns, yu no. Yɛs, i nɔ kin kɔmɔn, bɔt wi op se dat i go bi kɔmɔn to wi lida dɛn, so dat at least dɛn go tink, dɛn go yuz dɛn bren fɔ tink. Ɔrayt, apat frɔm dat de, una no, wi nɔ sɔpɔt ɛnitin we na iligal sɔntin, nɔto so? Bɔt wi de analayz di rizin way dis tin tek ples. Una no di coup dɛn we dɔn de tek ples. Naw, di letɛst wan na Gabon. Ɛn akɔdin to allegation we de kɔmɔt frɔm Adebayor ɛn ɔda pipul dɛn, Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, in icon, we na Ali Bongo, na in dɛn dɔn ovatro so. If una mɛmba, we Maada Bio dɔn go de na Gabon fɔ 3 gud dez, 3 gud dez state visit. Ɛniwe, lɛ wi tek una bak, lɛ una jɔs si. It is a visit to be inscribed in golden letters in the history of bilateral relations between Libreville and Freetown. President Julius Maada Bio is landing Gabonese soil for the first time at the invitation of his counterpart Ali Bongo Ondimba. He was welcomed at the Leumba International Airport by Prime Minister, Head of Government Rose Christiane Ossouka Raponda. A head-to-head meeting between the two personalities provided an overview of the diplomatic ties between Gabon and Sierra Leone and the current affairs of the continent. Julius Maada Bio will meet his Gabonese counterpart for a 72 working and friendship stay. The discussion between the two statesmen will revolve around issues of common interest. On a continental scale, the number one Gabonese and his host will also address issues related to integration through the African Continental Free Trade Area. The president of Sierra Leone will take advantage of his visit to Gabon to get inspiration from the Nkok Presidential Economic Zone, a benchmark for the diversification of the Gabonese economy. Let's recall that economic zone of Nkok received an international distinction, the best economic zone in the category of wood products. This area is also distinguished by its public-private partnership policy, one of the most successful in Africa. Julius Maada Bio will visit the province of Langounié. There, he will soak up the palm oil production and processing process in one of the largest palm oil production plants on the continent. All right, that was the vice president and the prime minister back then, we President Bio go mit. In fact sɛf, de wi gɛt pictorial evidence all over. Lɛ wi jɔs share di pictorial evidence, lɛ pipul dɛn si, we i bin de all over social media, yu no. Dis bin de all over social media. Di prɛsidɛnt dɔn go mit Ali Bongo, wetin dis min. Bɔt pipul dɛn naw dɔn de, lɛ wi jɔs share some of the pictorial evidence. These are some of the pictorial evidence, yu si. Na Ali Bongo dis, dis na di prɛsidɛnt dis we dɛn overthrow, ɛn dis na Maada Bio we i bin go visit am na Gabon. Bɔt di pɔynt we a de mek ya is, pipul dɛn se Maada Bio gɛt investment already. I gɛt a private jet we na Gabon i go put am. Da private jet we kin kam tek am. Na according to allegation. In fact, da allegation is not only Adebayor mek am, Dr. Idris Lahai insɛf, yu no se na staunch critic of the government, but at one time insɛf na bin SLPP, na dɛn bin de ɔnda Renaissance Movement. A tink dɛn fɔl apart bikɔs di pozishɔn we i bin want nɔ gi am, according to allegations and according to rumors. Ɛn so naw insɛf dɔn tɔn against di gɔvmɛnt fɔ reveal ɔ expose ɛnitin we i fil se gɛt fɔ hɔt dɛm. Wan ɔf di tin we i bin put of recent time, i se Maada Bio gɛt a jet, da private jet we kin kam tek am, da plen, na in gɛt am. Na jɔs dat i nɔ gɛt maynd put am na Lungi Airport bikɔs i go raise eyebrow. So according to allegation, dis plen na Gabon i de. So in fact, furthermore, dɛn se in mentor, di pɔsin we i kin admaya, we i go lan most ɔf di tin dɛn we i kam implimɛnt na Salone, na frɔm Omar Bongo. Bɔt di tin we wi de tray fɔ tɔk na ya, yu mɛmba we wi bin de tɔk bɔt da Niger coup, nɔto so? Pipul dɛn bin fil se wi jɔs wan sɔpɔt coup. Nɔ, wi nɔ de sɔpɔt, ɛn a de ɔlwez kɔndɛm coup to the highest level. Bɔt lɛ wi luk at di tin dɛn we de divɛlɔp to coup. Dis man we dɛn kɔl Ali Bongo, we dɛn luk we i de kray lɛk pikin. Anyway, lɛ a tek una to Ali Bongo, dɔn a kam ɛksplen smɔl tin bɔt Ali Bongo. Take a look at this first. Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Right now, I'm in the residence and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really. Lɛk we dɛn kin se, dɛn DJ dɛn kin gɛt, "Make some noise, make some noise, make some noise, make some noise." So Ali Bongo de kɔl ɔn in frɛn dɛn, including President Bio, se dɛn fɔ mek nɔys. Yu si? A min, pipul dɛn nɔ de jɔs ɔndastand, pɔlitishan nɔ de jɔs lan fɔ se pawa, i kin lɛf yu di tɛm we yu nɔ de ɛkspɛkt am. Ɛn dat di pipul dɛn we yu de fil se na frɛn dɛn, go kam di tɛm dɛn nɔ ebul ɛp yu. Ali Bongo was one of the powerful, one of the most powerful man of just few days ago, few days ago. Now he's begging some of his friends. Naw, lɛ a tek una quickly into history. Ali Bongo in papa na Omar Bongo, we rul Gabon for more than 42 years. I day 2009. In papa, wetin? I rul Gabon fɔ 40 gud years, 42 good years. Dɛn bin gɛt a compact, dɛn gɛt an agreement. Omar Bongo, we na Ali Bongo in papa, dɛn gɛt an agreement with the French government, akɔdin to wetin wi rid, dat se ɛnibɔdi we attempt fɔ overthrow am, France fɔ intervene militarily. Ɔrayt? Ɛn na dat mek i bin ebul survive. In fact, France gɛt one of the most soldiers dɛn na di French West Africa. Dɛn gɛt bɔku, dɛn base, dɛn gɛt strɔng base na Gabon. Naw, yu go bi shocked fɔ yɛri se the people of Gabon nɔ rich 3 million, 2.5 million, nɔ rich 3 million. Guess what? Dɛn gɛt oil. Yes, yes, yes. You heard me well. Gabon, wetin, dɛn gɛt oil. Dɛn nɔ only gɛt oil, dɛn gɛt kɔpa. I think in the world, na dɛn de fifth. Guess what? Di pipul dɛn de liv in abject poverty. Dɛn gɛt wetin? Oil. Go Dubai, we gɛt less than 2 million pipul. Si Dubai tide. Na de wi ɔl wan go fɔ ɔlide. So yu jɔs de si di typical African leaders, why coup de tek ples. In papa rul 42 years, di kɔntri gɛt oil, di pipul dɛn de liv in abject poverty. Na masanke, nɔto di sem oil Saudi Arabia de yuz, nɔto di sem oil Emirates dɛn de yuz. Wetin du wi as blak pipul? I rul fɔ 42 years. Afta dat, i an ova to in pikin we day, in pikin tek ova. We in pikin did, naw, according to the constitution of Gabon, 7 years, wi na 5 years, nɔto so? Dɛn constitution kɔl fɔ 7 years. I dɔn rul 14 years. 14 good years. Two term, consecutively 14, 2 years. Two term, 14 years. So wetin du? Dɛn amend di constitution, dɛn put no limit. Dɛn nɔ gɛt no limit in the constitution, which means wan pɔsin kin, as long as i kɔntinyu fɔ win ilɛkshɔn, i go kɔntinyu fɔ de de. So wetin du? Dis patikyula ilɛkshɔn, ɔl di opposition dɛn kam togɛda. I nɔ ɛva apin. Fɔ pul awt, i klos intanɛt, i distɔb di intanɛt, i klos, i nɔ alaw no single foreign journalist fɔ go na di kɔntri. I nɔ alaw no single observer fɔ go na di kɔntri. I go hijack di entire electoral system. I mek di electoral commissioner anawns am. Yu si wetin wi de tɔk abawt? And this man was serving, I mean, forget about all things. Las ia sɔntin, una si, dis man, i ivin sik. Dis man, we yu si so, I mean, i gɛt strok. Dis guy, i gɛt strok. I nɔ de fɔnkshɔn wɛl. I nɔ de fɔnkshɔn. I nɔ de fɔnkshɔn wɛl. Bɔt yet still, i stil biliv se i gɛt di divine right fɔ kɔntinyu fɔ rul. Bɔt di tin we mek a fil pen, na pen fɔ da kɔntri. The country is less than 3 million. Dɛn gɛt oil, dɛn gɛt kɔpa, ɛn dɛn pipul ya de liv in abject, the majority of the people de liv in abject poverty. Uskayn mɔtalman dɛn we Gɔd mek, we dɛn kɔl blak pipul? Huh? Can you imagine? Mi, we a de, na in jɔs baful mi. A nɔ ebul ɔndastand am. A tray fɔ tink, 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 tink. A nɔ ebul gɛt no aydia. A nɔ ebul gɛt no aydia. No aydia. Way kɔntri we gɛt less than 3 million, less than 3 million pipul, with massive deposit of oil? Naw, las ia sɔntin, una jɔs si dis man pa ɔlwez sik, we pipul dɛn de kɔl am se, "Pa, yu papa dɔn rul fɔ 42 years. Yu dɔn rul fɔ two consecutive terms, 7, 7 years, 14 years. Yu nɔ wɛl, an ova pawa." Las ia, una jɔs si we di man de stil strɔgul. Lɛ wi si aw wikɛd wi pɔlitishan dɛn. Way pipul dɛn nɔ fɔ sɛlibret coup? Las ia, una jɔs si sɔntin. This is so, so embarrassing. I nɔ only embarrassing fɔ Gabon, fɔ Africa. Las ia, una si. Take a look on this one. Lɛ a jɔs mek am. Take a look on this. Take a look. Bonjour monsieur, est-ce qu'on peut vous demander, est-ce qu'on vous attend pour ce sommet ? On verra. Vous n'avez pas encore. Est-ce que vous croyez que l'Europe est un partenaire fiable pour l'Afrique ? Oui, bien sûr. Bien sûr. Pourquoi ? Voilà. Oui, tout à l'heure, je vais vous dire. But anyway, that's just a flash. Jɔs fɔ tɛl yu nɔmɔ aw embarrassing. Dis man sik. For God's sake, wetin yu de du egen? Yu papa dɔn ol fɔ 42 years. Yu dɔn ol fɔ 14 gud years. Dɔn yu gɛt, yu paralyze. Dɔn yu stil de rig ilɛkshɔn at that point? Na dat mek yu fɛn ɔt se di coup na one of the most celebrated coup of all your recent time. Pipul dɛn so, so, so happy about the coup. Wetin di African Union se? Dɛn kɔndɛm bak. Di African Union kɔndɛm bak. Dɛn aks di military fɔ mek dɛn ritɔn di kɔntri to civilian rule again. You know, these guys are just like we dat socialist Ghanaian guy se, they're jokers. These guys are bunch of jokers. Wit ɔl wetin dis guy du. Yu papa dɔn ol 42 years. Naw, sɔmbɔdi bin de gi mi sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn rikɔd, we de on record, we in papa, di tin dɛn we, lɛ a jɔs de rid fɔ una, di tin dɛn we dɛn se in papa asset dɛn we i lɛf abroad, nɔto di kɔntri o. Usay, di tin we dɛn rikɔd. Naw, lɛ a rid am fɔ una, lɛ una jɔs si sɔm ɔf di tin dɛn we in papa lɛf. It's so, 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 a nɔ ebul ɔndastand uskayn mɔtalman dɛn we Gɔd mek. Wi wikɛd tu wisɛf. Wi wikɛd. Wi na di prɔblɛm. Lisin. Naw, dis wan, a tink lɛ a share am wit una. Lɛ a share, lɛ a nɔ jɔs tɔk. Lɛ a share am una so dat una go si, so dat man dɛn go no se yɛs, nɔto se a jɔs wan mek am ɔp. Lɛ a jɔs share am. Lɛ pipul dɛn si. I go bi bɛtɛ lɛ a share am. Lɛ fambul dɛn si am. Lɛ a no di source. Lɛ una no di source a pul am, rayt? Lɛ a share, lɛ una si. Ɔlrayt? Naw, tek a luk ɔn dis tin. In papa, Omar Bongo, wetin i du? Dis na, lɛ a share dis. Yu si? Yu si? These are from African Fact Zone. African Fact Zone. Most of the content we dɛn kin put, i tɛn fɔ bi kɔrɛkt. Ɔlrayt. A nɔ go 100% kɔnfam dis, bɔt dis dɔn go viral. Naw, the Gabon's former president, we na Omar Bongo, had 70 bank account. Yes. 39 apartment, two Ferraris, six Mercedes Benz cars, three Porsche, and a Bugatti in France. Dis na only wan kɔntri. Only wan kɔntri. I rul fɔ 42 years, from 1967 to 2009. His son Ali Bongo has been president since, just been over. Ɔlrayt. So di pɔynt we a de mek here is just to show you how wicked and selfish the people we dɛn kɔl blak pipul dɛn. Dis na wan gren kɔntri o. Na i gɛt ɔl am in wan gren kɔntri. The people in Gabon are living in abject poverty. Dɛn gɛt ɔyl. Da man rul fɔ 42 years. All of these riches, i lɛf am na France. So yu si way France de tawa se dɛn nɔ wan lɛ Niger go? And technically, in fact, di agyumɛnt we pipul dɛn put, nɔto se France dɔn lɔs Gabon, bikɔs di pɔsin we overthrow dis guy na a fambul to dis pɔsin. Yu no, I mean, dictators dɛn kin fil se we dɛn bring kam dɛn klos pipul dɛn, dɛn dɔn survive. Dis na in na di ed ɔf dis pɔsin we overthrow, na in na di ed ɔf di presidential guard. Sɔmbɔdi we rɛdi, we sɔpoz fɔ protɛkt di prɛsidɛnt, na in overthrow am. So jɔs lɛk wetin tek ples na usay, Guinea, Doumbouya Condé go kam awt am bikɔs a tink dɛn relate somehow. So i fil se i go kam secure, jɔs lɛk wetin de apin arawnd wit di dictators dɛn, yu no, dɛn de tray fɔ enclose dɛnsɛf, klos dɛnsɛf. Luk wetin de apin na Cameroon, the same thing. Di prɛsidɛnt, Biya, in tribesmen dɛn na de flɔp na di ami, na de flɔp na di polis, ɛn, I mean, jɔs fɔ protɛkt in pawa. Bɔt in yon, wetin i du, dɛn de pan ritaya senior police officers, I mean, sojaman dɛn, i de pan demote ɔ sack ɔ ritaya dɛn, I mean, jɔs fil se sɔntɛm yu go survive. So all of these pɔynt to di fakt, dɛn we yu tɔk, yu se waytman, dɛn se yu, I mean, inferiority complex, ɔ, I mean, yu de fred wayt. I mean, this is not about white man. This is about us. Wi nɔ lɛk wisɛf. Di rulers dɛn, they are heartless. They are heartless. How can a person, yu ɔndastand, yu papa dɔn rul fɔ 42 years. Yu dɔn rul fɔ 7 term, tu term, 14 years, 14 good years. Dɔn yu kɔntinyu bak ɛn yu sik. This is Africa. But anyway, lɛ wi lɛf dat international. Lɛ wi kam to, lɛ wi jɔs focus wi attention mainly sometimes, but to Salon, bikɔs wi si wan clip we pipul dɛn de share na social media, we pipul dɛn de attribute se dis na sɔm ɔf di tin dɛn we Maada Bio dɔn tɔk, we dɛn fil se dis ilɛkshɔn, perhaps na wetin i bin du. But anyway, a no se una dɔn, bɔku bɔku pan una dɔn lisin dis clip. Bɔt lɛ wi bring am kam bak, lɛ wi tray fɔ put di genealogy ya. Fear in this party. Yes. Yes. When it was all dark and doom, I know where I stood until this party came back to power in 1996. I have never explained how they came to power, and will not do so tonight. That's true. But I know that they didn't just win. We didn't just win. I wasn't a part at the time of the party. I wore green, but a different green. Ɔrayt. Yu no, di wɔd, na in mek dɛn de ɔlwez de advays yu as a politician or political figure or any high stakeholder, yu no, stakeholder of any political party, yu gɛt fɔ tek tɛm wit yu tɔk, bikɔs wans yu put sɔntin, i dɔn go out there, forget it. It does not belong to you anymore. It belongs to the people. So pipul dɛn kin mek any way out of am. Naw, wetin pipul dɛn de du on dis vidio, dɛn de tek to di seyin we dɛn bin de se. Yu no se, oke, opin layn ya, pipul dɛn se wi dɔn tɔk am. In fact, if una de fala, if yu de na social media, yu yɛri wan ɔf di intavyu, a tink na wi yad dɛn du da intavyu de wit Charles Margai, Francis Charles Margai. Charles Francis Margai se SLPP didn't win the election. Nɔto so? I mean, una jɔs kɔnfam am. Pipul we lisin na intavyu de, pliz una kɔnfam am na di comment section if una yɛri da pat de. I se SLPP nɔ ɛva, nɔto dɛn win di ilɛkshɔn. If una kɔnfam am, I mean, dis na intavyu we dɔn go ɔl ova. Apart from why a quote Charles Francis Margai, because, you know, of in rank, you know, of the kind of caliber we i mek. But apart from the local people, ordinary people, dɛn ɔl dɔn tɔk ɛn se the election 1996 was not free and fair. In fact, the original pɔsin we bin win am na Khalifa Smart. Bɔt lisin to wetin Maada Bio se. I se SLPP didn't win. I nɔ tɔk wetin dɛn dɔn du, wetin bin apin, ɛn i nɔ ɛva tɔk am, ɛn i nɔ go tɔk am naw. Bɔt dɛn nɔ jɔs win. Ɛn i wɛr grin, bɔt si grin, a difrɛn grin. So pipul dɛn de jɔyn naw se, all right, it seems as if malpractice bin tek in that election ɛn pipul dɛn get away with it. So it's okay naw fɔ lɛ ɔda pipul dɛn tray fɔ mek anɔda malpractice, dɛn go get away with it. So yu si why mek pipul dɛn so adamant, dɛn so angry when it comes to issues of irregularities, issues of transparency, we pipul dɛn want fɔ mek dɛn look into, particularly with stakeholders dɛn, according to some Salon pipul dɛn, ɛn concerned Sierra Leoneans dɛn. Because, I mean, wi nid fɔ gɛt a discipline in the sense, wi gɛt institution we wi se democracy na in wi de fala, nɔto so? If you look at am, the word democracy, the way they operate is so beautiful, so beautiful. If only wi fala am, because at the end of the day, wi gɛt di pawa fɔ chenj if sɔmbɔdi nɔ de pafɔm. Dat na di tin, dat na di beauty. How beautiful. Dis na di we wi de discipline, bikɔs wans dɛn dɔn go insay da palimɛnt ɔ dɛn dɔn put na da chia, wi nɔ gɛt we fɔ discipline dɛn. Bɔt lɛ wi gɛt di pawa as ɔdinari pipul dɛn fɔ go na di ballot box and make a change. A no se we yu prɔmis, da tɛm de i go serve as a word of warning to the other politicians ɛn se, when you come out plain and make astonishing promises, yu gɛt fɔ live up to the promises. If yu kam kampen ɔn dɛn tin de, yu mɔs gɛt fɔ deliver. Otherwise, wi go chenj yu. Bɔt if wi no se If pɔlitishan dɛn no se dɛn, wɛda dɛn diliva ɔn dɛn kampen prɔmisis ɔ nɔ diliva, wans dɛn gɛt di pɔsin ɔba ɔnda we na di ilɛktɔral kɔmishɔna, dɛn kin stil win ilɛkshɔn. Dis, a min, wi nɔ de ɛp wisɛf as a kɔntri. Naw, ɔl ɔf dis we sɔrawnd wetin? 450 milyɔn. Fɔgɛt abawt da 450 milyɔn we de at stek. 100 milyɔn EU de at stek. 60 milyɔn de at stek. Ɛn di onli we gɔvmɛnt de kɔntinyu fɔ ɔpret na fɔ inkris taks. Dis na di fakt a de tɛl una. Gɔvmɛnt on its own nɔ gɛt mɔni. Di onli mɔni we dɛn gɛt na fɔ inkris taks. Ɛn wan ɔf di eria we dɛn go inkris taks na fyuɛl. Ɛn nɔ sɔprayz in the next 3 months if yu si fyuɛl go bak to 40,000. Nɔ sɔprayz. Bikɔs gɔvmɛnt nid sɔstenabiliti. Dɛn nid mɔni fɔ sɔsten di gɔvmɛnt. If dɛn mɔni ya nɔ kam atɔl, if kɔmprɔmayz nɔ tek ples, European Union nɔ se, "Ɔlrayt, oke, wi dɔn fɔgiv una." Di MCC se, "Oke, wi dɔn fɔgiv una, una dɔn mit sɔntin, una dɔn du dis." If dis mɔni dɛn nɔ kam insay di kɔntri, una jɔs no se in the next 3 months, mak mi wɔd, yu no, dis nɔto, a min, dis nɔto prɔfɛsi, yu no, na fakt. Bikɔs di gɔvmɛnt nɔ gɛt mɔni. China gi $20,000 is sɔpɔt at in the health sector. A min, Russia de at wa. Wetin Russia go ebul gi wi? Tɛl mi ba. China, wetin China go gi wi? These are all development partners here. Yeah, we respect them, but when you look at the money wey they actually give us, I mean, na just a peanut, na natin, yu no. I nɔ jɔs mek ɛni difrɛns, yu no. So lɛ una nɔ jɔs chalenj di pipul dɛn we akchuali gɛt di maynd fɔ invɛst in wi kɔntri. Rayt? Oke, so fambul dɛm, a se a dɔn mis mi fambul dɛm. Lɛ a opin di layn, bɔt lɛ a tek di tɛks dɛn fɔs. Nɔ, a go kam ɔn di tɛks dɛn fɔs. So lɛ a kam ɔn di tɛks dɛn fɔs. Lɛ a kam ɔn di tɛks dɛn fɔs. As always, lɛ wi go ɔn di tɔp, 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 ɔn di tɔp. Lɛ wi go ɔn di tɔp. So fambul, if yu jɔs de jɔyn wi, dis program na Come On Talk, bikɔs di tin dɛn we wi de tɔk ya na Come On Talk dɛm. Ɛn kɔnsida fɔ sɔbskrayb fɔ lɛ yu nɔ mis natin, rayt? Ɛn to fambul dɛm, lɛ wi jɔs tek dis wan. Mabinti Koroma, Mr. Come On Talk, wow, thank God you are back. I'm very, very happy. How are you doing? I hope you are doing fine. Yɛs, Mabinti, thank you so much. A api fɔ si una ɔl. Yu no, wi dɔn bil a famili naw. Wi dɔn bil a famili, na kɔmyuniti naw. Wi, if wi nɔ si wisɛf, na ishu. Good evening, dis de kɔmɔt Fofana Sajo. Good evening, TPP family, house members. Yes, good day. Dis wan de kɔmɔt frɔm G4, wɛlkɔm. Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm Mary J. Good afternoon, everyone. Welcome back, Mr. Come On Talk. Good to have you back. Yes, I appreciate you big time, Mary J. Yu na one of the people dɛn we chɛk awt. I really appreciate you. Thank you very much for your concern. Isata Dumbuya, good afternoon, Mr. Come On Talk. Long time, bro. Yeah, thank you. I'm back. Kadiatu Tolly, welcome back, my son. Yeah, Kadiatu, thank you very much. Dis wan de kɔmɔt frɔm Grace Ramjay. Good afternoon. Great to see you. Grace, a api fɔ si yu. Yu nem, of course, una de si mi, de si una. Ɔlrayt. Dis wan de kɔmɔt frɔm KK. Good evening, Mr. Come On Talk. Yes, good evening. Yes. Mami Boy Davis. Oh, he's back. Oh, yes, I'm back. I'm back. Mami, thank you very much. Welcome. Welcome, welcome, welcome. Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm Joshua Peters. Good evening, Mr. Come On Talk. Yes. Dis wan egen de kɔmɔt frɔm Aisha Kester. Welcome, Mr. Come On Talk. Glad to see you. Aisha, thank you very much. I appreciate you. Yu na wan ɔf di pipul dɛn we chɛk awt ɛn si, yu no, yu sɛn mi pasɔnal mɛsej. Thank you very much. I really appreciate that, yu no. Dis wan de kɔmɔt frɔm Mohammed Mansare we de, welcome back, bro. Yes, thank you very much, Mohammed. Dis wan de kɔmɔt frɔm Bilkisu. Good evening, Mr. Come On Talk. Welcome back. Yes, we are happy to see. I'm happy to see you guys. Fantastic. Una ɔl na fantastik pipul dɛn to mi, yu no. Dis wan de kɔmɔt frɔm Med. Welcome back. Come On Talk after a few days. Yeah, thank you very much. Ɔlrayt, dis wan de kɔmɔt frɔm Gifo Bodago. Bɔda go lɔk pan una soon. Yu go no usay yu de go rɔn. Dis wan de kɔmɔt frɔm Victor Mambo. De se corruption and democracy are two different issues. Dis wan de kɔmɔt frɔm Samuel, we de se, "Hi, TPP Leon, it's been a long, long, I think, a long time. Thank you for holding the group together." Yeah, indeed. A no se yɛs, pipul dɛn rili mis di sho, particularly some of the hot breaking news dɛn we jɔs flay arawnd. Bɔt as una de se, na dat mek ɔlwez wi de se, wi de bil a community, a sense of community na ya, bikɔs at the end of the day, wi ɔl gɛt shared responsibility as Sierra Leonean. Lɛ a put di kɔl ɔp so dat a go tek fyu kɔl dɛn to fambul dɛn we go wan kɔl. Lɛ wi go pan di tɛks dɛn whilst di layn de go ɔp. Na wi de kɔnɛkt di layn. Lɛ wi de go. Usay wi de egen? Dis wan de kɔmɔt frɔm Abdul Sise, we de se, "If Trump is now facing charges, is that not democracy power exercise on tycoon?" Dis wan de kɔmɔt frɔm Nikki Williams. So dis Nikki Williams Kanda we de se he's toeing the line by supporting bad policies of his party. Shame on him. A tink i de rifa to Tawa. Dis wan de kɔmɔt frɔm Grace Ramjee, we de se, "Yes, I watched that show when he was talking against his party for corruption. Now, here he is talking about democracy. He needs to be educated about what democracy is." Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm Marcella Fatima Conte, we de se, "Blessed evening, Mr. Common Talk. Bro, glad to see you back. God richly bless you always." Yes, Marcella, thank you. God bless you as always. Dis wan de kɔmɔt frɔm Bridget Kabia, we de se Tawa na bad bɛlɛ political. Dis wan de kɔmɔt frɔm Patricia Orado, we de se, "Mr. Common Talk, long time. Hope you are okay and your family members." Yeah, yes, I'm fine. You know, I'm fine, I'm fine. Thank you, guys. Thank you. I really, really appreciate that big time. Dis wan de kɔmɔt frɔm Abdul Kamara. Se, "Hello, Mr. Common Talk. Welcome back. I'm so happy to see you." Yeah, Abdul Kamara, thank you so much. Misɛf so hapi fɔ si una. Lɛ wi kam dis wan. Ɔrayt, so fambul dɛm, di layn kɔnɛkt tu, lɛ a si. Dis wan de kɔmɔt frɔm Kelvin Sise, de se, "Welcome back, TPP Leon. God bless you, my brother. Stay connected. We miss you, brother." Yes, Kelvin, thank you very much. Yusɛf na one of di pipul dɛn we kɔl mi personally. I really appreciate that, Kelvin Sise. Thank you so much. I really appreciate the concern. Dat na di lɔv, dat na di concern, dat na di humanity, you know. You know, I really fired up on that. I really fired up, you know. Ɔrayt, lɛ wi go dɔŋ bak, kam midul, you know, there are a lot of, lɛ wi go dɔŋ. Dis wan de kɔmɔt frɔm Ali Mohammed Baho, we de se, "We knew what was going to be the outcome of the just concluded June 24 multi-tier elections because the government had long connived with the ECSL to skew the elections results. Sierra Leoneans from within and outside the country must ensure to halt the culture of impunity." Dis wan de kɔmɔt frɔm Abdul Kabo, we de se, "However long is the night, the day shall surely come." Ɛn dis wan de kɔmɔt frɔm Bond 12, Welcome back, Mr. Common Talk. You're the best. Thank you very much. And dis wan de kɔmɔt frɔm Med Mans, we de se they will get nothing until the right process is done surrounding the elections. And oke. Yu no, oke, lɛ wi jɔs lɔst ɔf fɔs di mɛsej dɛn ya fɔs. So as always, it seems as if these guys, dɛn nɔ de connected with the reality, yu no. Waytman dɛn de wok wit policies ɛn gɛt guidelines, yu no. Maybe na dat mek dɛn prosper, maybe na dat mek dɛn succeed, yu no. Dɛn ɔlwez, ɔlwez, ɔlwez de fala wetin dɛn se. Ɛnitin we dɛn gɛt respectable institutions, di institutions dɛn de wok, dɛn biliv di institution. Frɔm da moment we Carter dɔn go gi da ripɔt, we dɛn se di tabulation process, dɛn gɛt kwɛstyɔn about the elections, i dɔn dɔn. Waytman dɛn nɔ tan lɛk mi ɛn yu tu. Fɔ se pipul dɛn bin fil se we dis nyu ambassador kam, i de kam chenj, i de kam go against in predecessor. Nɔ, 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 dɛn nɔ de wok so. If yu lisin to di intavyu of the outgoing ambassador Rema, i se whatever i se, na di position of the United States of America. And even a new ambassador comes, nothing will change. Yes, the style of talking will change. Sɔm man lɛk media, sɔm man nɔ lɛk media. But when it comes to articulating the policies of the government we sɛn dɛn, i nɔ de chenj, yu no, i nɔ de chenj, absolutely. Dis wan de kɔmɔt frɔm Mary J. We de se, "The only person who will make noise for you is Bio and his Power Park crew. Cry baby." Yu no, nɔ, na so pawa de lɛf pipul dɛn. Naw ɔl those pipul dɛn we bin de kam ɛnjɔy bɛnifit frɔm am, yu no, nɔbɔdi nɔ de fɔ ɛp am, yu no. So I think these lessons, dɛn bɔku, bɔku, bɔku of these lessons, eh? In the history, in the reality, in present day. But I think leaders dɛn nɔ de jɔs lan frɔm dat. Dɛn nɔ kin jɔs lan. Da tin, da chia we sɔmbɔdi go dɔn sidɔm de, tan lɛk se ɔl in sɛns, when it comes to making things rational, particularly living out of that power de, fɔ lɛf da pawa de. Tan lɛk se da patikyula sɛns de, i nɔ de de na in ed fɔ se, lɛ a du di rayt tin, lɛ a kɔmɔt honorably, yu no. But anyway, a tink na man nature. A tink Thomas Bruce. All right, okay. We de se, when a man tasted power, he's not only reluctant to give it, but to increasing it always. Wans sɔmbɔdi dɔn tes pawa, fɔ lɛ i gi ɔp da pawa de, you know, it can be very, very difficult. All right, now we just accommodate few calls, eh? Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Hey. Hi, Mr. Come and Talk. Welcome back. Good to see you. Yes, I'm happy to hear your voice. I hope everything is okay, right? Yeah, okay. Absolutely. Yeah. Mr. Come and Talk, mi di rizin nɔmɔ way a de kɔl, we Salon ɔl di tɛm we dɛn de tɔk bɔt di democracy, dɛn bigin de kɔmpia Amɛrika. Yu si wetin Donald Trump de go tru? Yu si wetin Donald Trump de pan rayt naw? We dɛn dɔn bigin de kɔmpia Amɛrika dis, Amɛrika dat. Ɔltɛm di trut i de at, but anyway, welcome back. Good to see you. All right, thank you. Thank you. Thank you very much. I appreciate you. Thanks. Okay, bye. All right. All right. Dis wan de kɔmɔt frɔm Ellen Mark Davis. We de se, "Blessings and welcome back, Mr. Come and Talk. Hope you and the family are doing well by God's grace." Yes, Ellen, a de du fayn. Thank you very much for asking. Dis wan de kɔmɔt frɔm Albert Lansana, we se, "Please don't disappear like that." But nevertheless, Albert Lansana, yeah, I know tremendous calls from around, you know. And dis wan de kɔmɔt, bro Mohammed Jallo. Thanks very much, brother. Long time. Wɛlkɔm, sa. Yɛ, tɛnk yu. Ɔrayt, so fambul, tide a jɔs kam fɔ kam rifrɛsh wisɛf, kam, a min, kam du a reunion after a long period of time. We'll come back tumara definitely. So a nɔ wan tek pas dat, di moment. At least, a dɔn api, a dɔn si mi fambul dɛn, dɛnsɛf dɔn si mi. Wɛl, natin nɔ rɔng wit mi, yu no. Mi health oke, yu no, jɔs sɔmtɛm i kin apin. Of course, una ɔndastand naw, yu no. So, mek wi tap di program ya, ɛn wi dɔn diskɔnɛkt di layn. Wi nɔ go tek further calls, ɛn una ɛkspɛkt any breaking news, and we'll come back more than ever before. Very, very strong one. Oke, lɛ a lɛf una dis we. Tɛl una plɛnti tɛnki. Until then, I'll see una tomorrow. Bye bye. Talking Point Platform, TTP TV. Oh, yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi swit, swit Mama Salone. Na wi ɔl